сары бұлардың бәрінің басын қосатын біріктіретін тойлар бірдеңе бола ма? Оба үйі ма сонда? Оба үйі ғой. Ол дінге байланысты болды ғой? Ол бұрынғы саман дініне байланысты, бірақ кейінде мына лама дінін қабылдағаннан кейін лама дінінің ішіне сол біздің сол салтымыз кіріп кетті дейді. Оба үйі деген не нәрсе деп түсіндіріп берсінші? Қазақстан кіні дозы ғой. Сары ғой. Оба жазай ме ол? Әлі, әлі бітер ме? Жоқ бол. Андала ақы Андала біз оба үйі деген не деп сұрап көрші? Оба үйі жүші қасай неге, а? Қашы жүші сұңжа қолы. Сұңжа қолы. Сұңжа қолы. Сұңжа қолы. Сұңшы мұчы дәжін көрі әйді кейсе шәжа қолы. Сұңшы шәжа қолы. Көч. Көч үйі зайян. Сенсен үші еп кәйді, үйі замда қожа дөйін бұран зайшың ба. Олың ағыр келісі сол жаңа саман дінінен келгенде. Шаман дінінен келгенде, аха. Саманның ұлықты ұлдығы тақ қызыл шүкөлі, зәйі құмчуден адам. Өзіңіз қанша балаңыз бар, семьяңыз қалай деп сұрап тұр? Не, чегі қайда? Шықы, яңға ең айым не, бір ұлған бір қыз. Түсіндіңіз ба? Оқи ма? Оқи. Шаң шөймады? Тұтала. Сонсыз дейді, әлі мен деп бір сұмыз қапа. Ата, анама ба. Өзің не істейдің бұқсың? Енді сай, шаншан үйден қолдар ма? Дөй, сұңжау жүй. А, сұңжау жүй. Дінні басқарма деген мекеме болады. Араудан да, Нала тоғыр-тоғыр алғаттыларға менек дегілме. Анда-анда тұтқақ.
Шат.
독괴 애 주소에 그 지금 겁에 낸 친구가 누구 뭐니 와 독괴 오늘 그 어느 정도 사례 보셔 볼 아이트비르시 넘버는 칼간 타이슈 사 유고르는 칼간데 다 고우다 고우다 범인가 자가인 고우다 지금 엄마 집 탄 거 사람 네 行 탄 거 양단단 지금 行 탄 거 사람 막 봐라 저 있고 사람아 사람아 갔다르네 뭐예 아던 게 사람아 갔다르네 뭐예 깃병을 깔아버스대를 떠나 뭐예 대망한 사람아 보울 떠나 뭐예 아라 탁기 킹맥들을 떠나 모이 대마간 사람 앞으로 떠나 모이 샤라라 샤라라 가득이니 하리에 아던게 샤라라 가득이니 тайпаның ортасы сондай әйгілі адам болған екен кейін келе екі тайпа бір бірімен соғысып соның артынан жаңа қатынды неменеге тұтқынға алады екен дейді қолға түседі екен сол кезде айтқан